Пӗр кунлӑха Шупашкарти пысӑк суту-илӳ центрӗ юмах тӗнчи пулса тӑчӗ. Кашни ача хӑйне асамлӑ вырӑна лекнӗн туйса илчӗ. Юмахсен фестивалӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Карлсон, Винни-Пух, Хӗрлӗ калпак тата ытти те. Ачасем пӗр кунтах темиҫе юмахра пулса курчӗҫ, унти сӑнарсемпе паллашрӗҫ. Илемлӗ те капӑр кӗпесем тӑхӑнса пӗр-пӗр сӑнар пек пулма шут тытнисем асӑнмалӑх парнесем тивӗҫрӗҫ. Мультфильмрен вӗҫсе килнӗ Карлсон тӗслӗхрен ачасене арбузран тунӑ варени ҫитерчӗ. Кун пекки эсир нихӑҫан та тутанса курман терӗ. Кашни ача пӗчӗк чух патша е патша хӗрӗ пулма ӗмӗтленет. Юмах фестивалӗнче мӗн ҫинчен шутлани чӑн пулса тӑрать. Аслисем те хӑйсене ачалӑха лекнӗн туйрӗҫ. Буратино юмаха кашниех пӗлет-тӗр. Йывӑҫран ал ӑсти пукане касса кӑларать. Ирхинене вӑл чӗрӗ ача пулса тӑрать. «Холодное сердце» мультфильмри сӑнарсене те кашниех пӗлет. Ачасем те вӗсем пек тӑхӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӳкерме тата сӑрлама юратакансем ҫак пысӑк стена патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Ташлама кӑмӑллакансем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Йывӑрах мар хусканусене ыттисене вӗрентме тӑрӑшрӗҫ. Шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫе чылай ача кӑмӑлларӗ. Мӗнле-ха вӑл ҫапла тутлӑ та сивӗ пулма пултарать? Пылак апата хатӗрлеме вара пӗрре те йывӑр мар. Кун валли ҫырласемпе сӗт ҫеҫ кирлӗ иккен. Ҫакнашкал мероприятисен тӗллевӗ ачасене савӑнтарасси, ҫав вӑхӑтрах пултарулӑха туптама майсем туса парасси. Анчах та кирек мӗнле юмахӑн та вӗҫӗ пур. Ҫапах та пӑшӑрханмалла мар, юмаха лекме яланах майсем пур, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Арина Гвилян.